Amen. Inkosi eqwalisikele. Ndibulisa bonke abantu abakhona endlini. Ngegama lenkosi yethu uYesu. Amen. Amen. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo ongulona simkhonzayo. Osoqinisekile. uThixo onyanisekileyo. Senzitsho laa nto yoba baninzi uThixo abakhonzwayo abanganyanisekanga, ngoba ke ngokwazi kwam kweyam research mnye uThixo onyanisekileyo ngulona ungumiseli inkosi yethu uYesu Kristu. Kwasoqalisikele. Ndithe ke ngokweyam research kwenzela into yoba lowo research leyo wabona uba abanye uThixo abanganyanisekanga kum banyanisile kuye, ayithethe ke yena. Inkosi eqwalisikele. Nayiva le? Abantu bazawuqhubeka bazalwane bethatha i-advantage yala mandla uThixo asibekele wona. Inkosi eqwalisikele. Abakwazi ukuyikholwa ukuba inyanisile le ntetho lelizwe. Uba lithe ngemivumo kaYesu saphelizwe, ayikho enye into lithethayo eziphinde ilungiswe la, ngoba ayikho rongo. Itsho iba lithi phambi kokusekwa kwamahlabathi saphelizwe, nantsi into lithethayo. Oseqwalisikele. Ukungenzeki kwayo kuwe ikhona iproblem kuwe, lona zange laxoka. Oseqwalisikele. Nebenjalo. Okanye ukungayithathi kwakho i-advantage yoba lisitsho. Ingxaki ikuwe. Oseqwalisikele. Nayiva le? So le nto ndithethisa ukuba ndikhale uba bonke abantu bathatha ithuba le bayixhaphaze. Nikhe nibone into kuthiwa ikhona i-available isisixhaphaxhapha. Iinto zikaThixo, impiliso kaThixo, intsikelelo kaThixo sisixhaphaxhapha. Ndiliphenguka ngokwenye. Ndizama uthetha laa nto ithi isisusu yinto available, yinto ehlala ikhona inintsi. Niyandiva? Ndicela sityeleni iBhayibhile zethu kwincwadi yeZenzo chapter 13. Sizawufunda kuverse 13. Phambi koba siqalise kuverse 13 ndifuna uba sazi into yokuba kwiZenzo chapter 13 ukusukela kuverse 1 kulapho sasixelelwa ngebandla elaliba Antioch, apho kwaye kwabizwa ke oBarnabas babaze kulilidisha balikhokele. Barnabas wacela uPawulos ababe phaya, but uThixo wathi ubahlulile uba mabahambe boyishumayela ezintlangeni. Inkosi eqwalisikele. Bona abangoba kuhlala phaya. Inkosi eqwalisikele. Then bathi ke ekuqaleni kwabo ukuyokushumayela badibana inkosi eqwalisikele nomntu owayefuna ukaqonde ngakumbi ngeendaba ezi zilungileyo. Then wathintelwa ligqwirha elalingumJuda. Inkosi eqwalisikele ligama lalo linguElimas. Niyayiqonda? Kuba kaloku igqwirha zange layifuna into entle, alifuni futhi noba nabantu basindiswe, njengoba kaloku amagqwirha ahambisana noSathane.
Inkosi eqala isikelele ngenxa yoso sizathu ke athi ke wasindiswa akunyonyozele kakhulu. Inkosi eqala isikelele nebe ngithetha so awethuki xa uthi ugqitha wakho usindiswa kuthi gqile ikati ibikade ingekho uyibonisa ikhobe efestileni ifuna ukubulisa yonke loo nto leyo nantoni lenokwenzeka efani once usindiswa ingenzeka. Inkosi eqala isikelele ndikhumbula kakuhle ndazi uba ndandibhalisa apha nona ndibhalisele umthuna ngesithi baba wathi gqina efestileni into emnyama kakhulu sithi yakwaDennisville DTQ yangathi ngomnye umfana wapha elalini qha wayejike bangathi ihagu lithi nje zapha iwasuba ibhedi yamilele kule ndawo ilapha efestileni lento okuye ndifuna hayi man kwenzeka ntoni ndise ngicaphuka ndishukume xa ndishukuma ingathi iyivula ifestile ndibona uba ukulala okakuzundincedisana ukuyivula kwakhe ifestile nam ndiyiphume sijijisane ndiyitsheke ngokule nto kweli ukuthi ibambinyani ingasoqalisile le but finally yawaphaya futhi ngathi yayingathi kukufa ndiyazi noba yayenzeke ntona ndithuke ke ngoku ingasoqalisile le niyaziqaphela zo zinto ndizama ukuthi ezi zinto zokuhlaselwa zinto ezikhoyo kodwa singakuhluli ingasoqalisile niyakhumbula usuku into besithini apha izolo ethetha ngolwahlulo apho athi bekukona imithi ingasoqalisile ndiyakhumbula apha before iPasika kukhona andiyazi noma zathi kukhona mazathi intoni na nizayiva ngoba ndiyibambisa iba iliphupho okanye intoni na kwakusemveni kwenkonzo futhi andiyazi uba sasithetha ngantoni kanti ndathi inoma uSathane umcashise ile message ngasoqalisikelela into eyenzekayo apha ndilele ke ndivuke ke ndisithi ndisithi ndivuke ndisithi ndilethuke ndisithi ndiyaqalekisa Sathane emveni kwangoku uvuka kwami ndilese ndisethuka ndintojongayo ndiyazibona zonke izinto kusefestileni pha xa ndiphakamisa intloko ilight bomvu yi-TV leya i-light ye-TV then into ebrown janibethu igrey ke inkosoqalisikelela ibhabhela phezulu uyaqonda uba ndigqibozibona zonke into zilapha endlini so ke ngoyilento ndithi andiyazi noba ndizathi liphupha noba yintoni ngoba ndijongile ndabona i-TV leyo embala izakanje ihambela phezulu but njengoba ihambela phezulu njena ithe ikhokhelise ifiye njengoba ithe njena iphusha into eniziyiva mhlawumbe ndizayiva le ndiyithetha abantu indlela ezokuva mabele ikhona into iphushayo futhi iphusha ngesandla sengapha ibhedi yam njengoba ibhanje niyayiphusha kanje then ndibe sendiziva ilizwe lithi ungakulinge woyiki ukhe woyiki uyabasengxakini ngoko nangoko ndikhululeke ndingoyiki if ndiyafika ndiqalekise koko ndithi akwazi ukuthetha ndiyayiva nje banjela ndiphinda ndicaphukise kwayilona shukume ngamandla I rebuke Satan imke kwasaqalisile neyibale so ndiyubona uba ngumoya ombi uwenza into kubonakala lokhu yinto igrey njena iyeza endikhokhelisa ifiye uzawuthi ifiye ibonakala kanjani andiyazi kodwa ndazi kakuhle uba yayikhokhelisa ifiye and ngoku ndiyibona uba yifiye le ngoba ndayibona ingathi ifuna undoyikisa yifiye then ke ngokubesokwelisa lithi ungakulinge woyike wasengxakini then ishukume ndithi ke into ethi ndibalise indlela asebenza ngayo lo Sathane ndathi xa sendivuka ndafumana uwenza kanje ebantwini ukhokhelisa bazalwane uSathane uweak niyapha siphukutuze sipambanyana esi-weak
noba ningomxelela kosekhona isikelelo abancokolayo naye uwiki kakhulu angoyiswa nangumntwana omncinci kosekhona isikelelo indlela la wiki ngayo ingxaki yakhe wangcoleka kakhulu uSathane uYesu wamngcoleka kakhulu ecinga ubafana uyambulala kosekhona isikelelo la ngcweleko wayifumanayo zangaphinda recover kuba uSathane akaphiliswa ngemvumo kaYesu so ngenxa yosizathu wangcwelekwa akarecover yena kosekhona isikelelo igcine lonto engqondweni yapha zanga recover uSathane tu ngokwengqondo nguYesu engqondweni kosekhona isikelelo then inye into ayisebenzisayo xa isiza kuwe spirit soloyiko akuze nithi ngayeza lo uphusha uloyiko lulo olukwenza untandazele awuyike Sathane xa ufunyenwe sispirit soloyiko sesahambisa sona phambi kwakhe uzimele ngaso azimele ngaso to a point uziliba nawe uzimele ngoYesu ngosekhona isikelelo simple nayibona njalo xa efuna ukuza ukufa uzisa ukufa asogqiba khokhelisa ukuyika uyafa ngoku uyafa khokhelisa ukuyika nayibona nto le then kuthi gqi uba kwafika ukoyika inye le nto kufuneka bayivumile iliza qala uke kwafika bakoyika kuko okokwenza ubhobhane uluzikhona uke wohlula bakoyika uSathane ngezi ku nabayiphi situation nenve jongani ke sebana iziBhayibhile ezi apha ncwadi lesenzo chapter 13 bendithetha ngoElimas ne uElimas owayezama ukuthintela uSergius Paulus ukuba asindiswe inkosi yokuqala isikelelo ideputy kodwa ke eyayithile phaya ndazima ndithi mayor noba yintoni ibizwa noba yintoni esiXhoseni into kodwa ke ngumuntu ophethe esasixeko inkosi yokuqala isikelelo efuna ukuva then waqalekiswa kakhulu nguPaulus wamqalekisa emxelela uba sobaphinda bone watsho wasindiswa ke ngoku umeya lona yena inkosi yokuqala isikelelo neyibale alright into edala uba ke iqale phaa kuba sigqibele kudala sizaqhubeka nayo so nangona njena uPaulus wafumana resistance ngiyayikhumbula from verse 1 to 12 kodwa igqibeleni kuba nowohlulayo imani kohlula abantu uPaulus wesiza nelizwi andithi uBayesu wesiza nantoni yena wesiza nobuqu uPaulus wesiza nantoni nelizwi uBayesu wesiza nantoni nobuqu kohlula ntoni ubuqu nelizwi kohlula ilizwi kwaye sisithi kohlula ilizwi kuba wasindiswa umuntu lo wobona uBayesu lo esenziwa ntoni ephanyazwa amehlo ngokuqalekiswa nguPaulus so lonke ixesha kukhona into ezoresist ilizwi likaThixo ubani oshiyeka emile ushiyeka kume ilizwi ushiyeka kume bani so nawe nanini na kufuneka uyazi into yoba the last man standing will be you nakweyiphi situation awuzuthi ungadibani nemeko wethu kwasekhona isikelelo ngoba ndisibuyazi uba inoba uSathane wayefuna bebhabha phezulu besiza kuwe ungqini ulele cinga ufisisulu ngosoqonda isikelelo nayibale ngoba yazi bakana usaqawuhlini nayibona nje now ngizama ukuthi ekugqibeleni ukuba usindisiwe umuntu ozakuhlula nguwe okanye ekugqibeleni xa kuthelekisa ilizwi likaThixo nenye into ezayichasene nelizwi likaThixo into ezawuphumelela ilizwi likaThixo andithi ndicinga ukuba ihlala injalo oko sisenza incwadi yezenzo oko ndiniprovela lonto injalo kwaseqala isikelelo verse 13
Izenzo chapter 13. Kwa Antioch kwelasePhisidi intshumayelo kaPawulos kumaYuda. Verse 13. Ke kaloku bakunduluka ngomkhombe ePhafo abo babenoPawulos beza ePhega yelasePhamfili. Wahlukana ke nabo uYohane wabuyela eYerusalem. Okay. Kubantu lo now uyabazi babasuke beza besuke ePhamfos beze Phega esePhamfili waze wahlukana nabo pha ePhega. Ubani? uYohane. Ngoblo Yohane sithetha ngaye nguMarko. Wahlukana nabo uyanqonda uYohane behamba nabo. Okay, kafunda verse 5. Funda 13 verse 5. Uzokhumbula uMarko bekutheni ngayo. Verse 5. Bathe bakufika eSalamis balishumayela ilizwi likaThixo ezindlwini zesikhungo zamaYuda. Bayeke benoYohane ebancedisa. Babe noYohane. uYohane ebethini? Into nendaba bani ibhalelwe intoni lento apha? Imani intoni nanti kuthethwa ngoYohane? Ku verse 5 kuthethwa ngoYohane ebancedisa. Ku verse 13 kuthethwa ngoYohane ebashiya. Ku verse ezilandelayo kuzawuthethwa ngoYohane kuxatyanwa ngenxa yakhe. Qha nanso into ethethwayo ke ngayisho kule ncwadi yesenzo. Nekabe ewe niyamazi nini kuMarko lo wabhala igospel. That was good. So it means yayindoda kaThixo. Qha ke ngoku qaphelani lento bakutheni sizovela apha le ndawo yakhe. Lento kufuna nathi siyiqaphele. Number 1, uMarko uhamba noPawulos noBarnabas. uMarko kuyavakala into ba wayebancedisa. Mama wayebancedisa kanjani? Mhlambi olesithi xa kufuneka kupreparishwe izinto ezithile ngoba uMarko wayemncinci. Xa kusithiwa kupreparishwe into ezithile ukucela uMarko qoqosha phaya uthini kuzawungenela indawo inkonzo endaweni ethile kuthi nyaqonda. Mamelani bazalwane. Xa ngabana sisebenza siyigroup side sithathane ngentoba sixhomekekile omnye. In fact kwathina nje sixhomekekile omnye komnye. Akho nto ke imbi njengokucinga bafana uhamba nomuntu akudambi. Ngosoqonisike le. uMarko ngoku ithi iBhayibhile wayehamba nabo. Ebanza ntoni? Ebancedisa. So ke ngokusebethe baxhomekeka kokuncediswa kuMarko kulo msebenzi bawenzayo. Ngosoqonisike le. Neighbor le. Niyayibona le? Bathe baxhomekeka kulento yokuncediswa ubani? nguYohane. Ngosoqonisike le. Masithi nguYohane kuba nalapha ubizwe ngoba nguYohane. Ngosoqonisike le. Niyayikabela? Zuku ngoku uYohane umwakhe ungwala cala laseJuda ngithi. Kuhanjiwe kwahanjwa xa kufika ngaseJuda. Bazalwane unexpectedly ndiyanishiya. Ndiyazi kakuhle le yendlela abazalwane apha. Ndandidlala nabazalwane apha eMandela. Ingasoqolisikelele bakudala. Sihambe kwale mhlambe sethi ndaba ndanikezela ngaba benza igrosa ngaba benza ntoni kuhle yonke into ixhomekeke ezandleni zakhe. Ngiqaphela. Mamela. Siye mhlambe ezithenjini okanye siyeThwalinkulu. Xa sifike eThwalinkulu xa sizawuphuma sibuye yazi ba nami ndiplanile ngabo ngoba ndiyazi izinto ezithile zenziwa ngabantu umtata. Bhuti bengicela ke ndishiye kapha ekhaya. Yayana ithi response yami awuceli sungena ubuvele bahamba ngoba ndithethiswa lento kokucabuka nami. Ndiyaqonda uba lo muntu uyayazi uba ndiplanile ngaye nami uba uzakwenza into ethile nento napho sithi uyashiyeka. Kuba mhlambe ushiyeka unosisa athi ndiyashiyeka. Zuku xa sisenyuka ndithi safika igogozayo athi noZandise senguNtombenje
nami kodwa ngithi make ngijike ndiyezi uyangiqonda manje awufika ngimqwele edumo apha endlini ngingazi mama ndiqale abantu bayazazi bangabo abantu abenza izinto zakhe ngiyaqabela lo I know the feeling yoba ucinga bafana uhamba nabantu basuke babudambe iyayisenzeka ke lento frequently akubi kube enye into uvela umthathe lo muntu kuba uyipati yakho then ke ngokuba ke wakudamba noba uyabona le ndithetha ngayo ayontshumayelo le ndithetha njengokuhlala bavele bakudamba yeah ukuhleka usithi avele kungathembi nomnye phinde ndithembele ku kwakwaleke mhlambe xa usathi uhlupheke unjalo ayazi noba uzawuqala kuyithini na usikuve omnye mhlambe okanye bani ngengomso ungazi noba ndizawuyiqala kweliphi icala mhlambe kusekuthi gqi ngisize kanani okanye uthi gqi unokuthula befika besiza nabo besiza thini kube bhetere bathathe la ndawo andikho shoke nabo noba bazayenza ngalendlela bedla ngoyenza ngabo na ngoba basafika ingasoqalisike le so zizinto ezenzekayo ezo be careful usukuthi sekurelaye kuwe uba ngumuntu owenza into ethile usukuqonda banza wathamba masithi mhlambe nguwolanda abazalwane abeze enkonzweni usukudecide hayi ndicinga uba maka ndiyobona umakazi ngexesha lemele uba kuyolanda abantu uyayazi futhi uba nguwoqhubayo hayi ndizobona umakazi usixolisike le nayivale izaba khona especially xa sesiyazi uba nguwo kwazi iyenza lakhe nayiqabe yile nto ke yehlele oPawulos apha naso eyona nto eyenziwe eRoma eyenziwe nguJohn suke wathi xa efika kwelakubo wathi ndisagoduka uthi ugoduka ngexesha elibi adingakala ngalo nanso ke into yacapisa uPawulos seliyikhumbule ke ase uPawulos enomsindo ngenxa yalento yenziwayo akayithethi umyekile ngoku ngoba uyayibona bakazoyinceda iyajika inkosi ingena eJerusalem qhubeka ke verse 13 ke kaloku bakunduluka ngomkhombe ePhafo abo babeloPawulos beza ePhega yelasePamfili wahlukana ke nabo uYohane wabuyela eYerusalem verse 14 bendulukile ke bona ePhega batyhutyha beza kufika kwaAntiyokhi kwelasePisidi bangena endlwini yesikhungo ngomhla weSabatha bahlala phansi so baqhubeka bona nomsebenzi bedatshwe babini abantu niyeva ngoba abantu bayithu uPawulos noBarnabas but jonga indlela abave ngayo ayifani indlela uPawulos akuve ngayo ukushiywa kwabo kuYohane ayifani nendlela uBarnabas akuve ngayo ukushiywa kwabo kuYohane bayaqhubeka bona now xa befika ke ngoku bangena endlini yesikhungo as usual andithi ayikithi iBhayibhile bahlala ke phansi nizayibona uba isetting iyafana nale yethu laa nto uba kuvele bangene enkonzweni bahlala phansi atsho athini ke ngokuqeqetha so it means bamamele normally ke uPawulos wayesithi ekuvangeleni kwakhe aqiniseke uba ilizwi uqale walisa kumaYuda ngoba kwakuthiwe kufuneka lishunyelwe kumaYuda uqala ingasoqalisike so wayithatha wayifaka apha enhlizweni yakhe uba le command kaYesu ithi seniqale nilivakalise kumaYuda then niqhubeke niye eSamaria nakulo lonke that is abantu abendla ngosoqalisike so kwitown netown afika kuyo uqala khangela uba athi amayuda ke ayifumaneka endlini yesikhungo so that is why engena endlini yesikhungo nje naxa ifika apha ngosoqalisike then ithi ke hayi ke bahlala uyaqonda mosipa usicinga bafana in fact xa uyivisit ungayazi akabo isikhungo isikhungo ifana namabandla la singawo ayo different xa ufika enkonzweni ungekayazi into yalapha ufika ube sesiya ngaphambili usethi haleluya ndimo sheshana namhlanje awuyenzi mosilondo nje nabo abazange bayenze bafika ewe kusazeka into bangabavangeli aba
ngabapostile kodwa bahlala phansi baseqalisile qhubeka. Verse 15. Ke kaloku emva kokuleswa komthetho nabaprofeti abaphathi bendlu yesikhungo bathumela kubo besithi, madoda bazalwana, ukuba ninelizwi lokuvuselela abantu thethani. Into esenzeka ke kwakuya kufundwe ilizwi. Lento abanye bayifanisa nokuthi kugqinwe elizwini, yebo. Kufundwe ilizwi elo emveni kwangoko bathi ke ngokubona kuPawulos noBarnabas, bazalwane, uba ninento ninathi ke nisisheshele yona izani ngaphambili. Ayiyiwa sethi ngifana nalento sidla ngiyenza naso. Actually ithi ke ihistory yalento yayiyiona, yayindlela yokumhlonipha umuntu lena basheze kwindlu yesikhulu. Ufike uthi angeke ajikele ngaphambili. Either ke thina ke siyana sithi kuzosibulisa okanye izothetha loo nto ungasikuyithethe ebazalwaneni okanye uzothi yayisenziwa lento kwakudala. So nabo babesithi ukubahlonipha bathi hayi ke kuba ninento ningathi nisivuselela abazalwane ngayo ningajikela ngaphambili nizovuselela abazalwane. Ngindlela abahlonipha ngayo ababapostile babili bafike apho. Inkosi oqalisikelela neiva loo nto leyo. So isetting yakhona ke kwakusenziwa kanjalo endlwini yesikhungo engahlukanga kule ndlela nathi izinto sizenza ngayo. Masaqalisikelela. Now siqhubeke ngoku wathini uPawulos. Verse 16. Usukile ke uPawulos wawangawangisa ngesandla wathi, madoda Masirayeli, nani nimoyikayo uThixo, phulaphulani. Verse 17. Kangathi into yoba hayi andinanto isizathu sesoba ebenayo into ingasoqalisikelela nayo. So uThixo ukuba ngabani ufuna uthethile uyalivula ithuba lokuba uyithethe lento kufuneka uyithethile kwabantu. Jonga uPawulos bangabantu bebengakangabanika ichance ngalamaJuda babathethe bebengazuthetha because ayisosikhungo sakho lesi. Ingasoqalisikelela. Now uThixo bavuleleke ngokwethuba loba bathethe. Uyayazi uThixo kuba lamaJuda ufuna in fact uPawulos noBarnabas banenjongo yokuvakalisa uYesu kulamacala. Neko mamelani kamacala. Ngiyayikhumbula ayileke nisiva indlu yesikhungo nesiva isikhungo into ntoniko yazi into ba singene ecaweni bangene kulamacala angazali noYesu loseqalisikelela. So nangawo lana ke ngokubeza usama ukwavuselela ngelizwi likaThixo elithetha ngoYesu. Awangawangise kuPawulos kukuthini uwangawangise akhonto ibhetere kuba nathi sisithi xa ngabananga laxesha biza umuntu masalithi kuyahlatyelelwa kwahlatyelelwa ke naphaya ngoba siza ngaphambili kufuneka ngoku nokuthe abawenziphi na okokuwangawangisa ke nako babisa ke nekwanto basikumangacela senzile isezo baseqalisikelela. All right, qhubeka ndithetha ngoPawulos. Verse 17. uThixo wabantu amaSirayeli wabanyula obawo bethu wabaphakamisa abantu ekuphambukeleni kwabo emhlabeni waseYiputa wabakhupha kuwo ngengalo ephakamileyo. Ufuna uqaphele lento ithi uThixo wabantu kuthiwa ngamaSirayeli wabanyula obawo bethu. uThixo wabantu bangamaSirayeli wathi wabanyula obawo wabaphakamisa abantu beyintoni besekuphambukeni. Ngamanye amazwi uThixo wathatha abaphambuki wabenyula wabaphakamisa. uThixo akathathi mntu because udeserve okanye ukufanelwe ukwenyulwa. Senzithi ufanelwe ukusetyenziswa. Uthatha izinto ebengekho umuntu benozazisebenzisa kodwa zizona zinto ke uThixo asebenzisa zona. Ngamanye amazwi xa sithi babesekuphambukeni babese strangers eJiputa
but ukuba ngamaSirayeli ngabantu bakaThixo. Nendle bazi intoni bangabaphambukeli, umphambukeli si-stranger, ngumuntu osendaweni ebemele bakekho kuyo. Noba usendaweni ubumele uba ukho kuyo, since ungokaThixo, icimile ikhompyutha yakho visa, since ungokaThixo, uThixo usakujongile. Nendle uba nizawukhumbula ngathi sonke sihle lapha sisindisiwe, sathathwa sisekuphambuke. Nevele nje le? Nevele nje le? Kuba nowathathwa kusindisweni, wathi wasindiswa. Akekho. So always uThixo abantu bakhe ubathatha besekuphambukeni. Ubathatha bekwimeko ebebecinga bafana. Akusoze kuphinde kulunge kumini bakho bebuye. Ngosoqala isikelele. Ndikhe ngiva omnye sithi mina ndasinto sandisemncinci ndingekazenza izinto false. Wawuzenze zonke ezazi kule age wawunozenza. So wawudinga uYesu bakusindisa. So uYesu kusisindisa sonke sisebugcwayibeni. Into edala basisindise yile nto into yokuba kwasekusekweni kwamahlabathi savele samakishwa ukuba sizaba ngabantu bakaThixo. Awuzanga ngamistake ekusindisweni, uze ngoba wawunonjoliwe, unenombolo yokusindiswa. Now xa uphuma ekusindisweni uphuma nenombolo yokusindiswa. Because kwa the fact yobusindiswe ulandela uphawu lwakho. Bayakwazi ukuthi abantu abafana nokusindiswa bangasindiswa. Niyandiva phofu? Okanye niyandibona? Nenzeni? Ndithini? Bayakwazi abantu othi xa ubajonga bafane nensindiso kodwa bangathini? Bangasindiswa. So kusigingqi othile nje ungafani nofana nayo yonke lento asindiswa. Kanti usigingqi ngowosindiswa qha ebephume ecaleni. Ngosoqala isikelele. So uThixo uyabalanda abantu bekwindawo ngendawo abazisa apho bebefanele intoba bakhona. Ngosoqala isikelele. Neyivale ithi ke ngoku uThixo wabathanda abantu bakhe besekuphambukeni. Wabathanda even sebesekuphambukeni. Abephambukeni ke ndiyazi bangesixhosa xa sithi ekuphambukeni sithetha ekulahlekeni andithi zimbini izinto. Is either sithetha uba usi-stranger okanye sithetha uba ulahlekile. Ubulahlekile it means usendaweni kumele uba akho kuyo. Niyaqaphela. So noba singaske sithathe le line yesixhosa sithi babesekulahlekile ngoba eJiphuta yayingayiyona ndaba babebizelwe kuyo. Babebizelwe kwindawo enkcenkceza amasi nobusi. That is eKhanani. So babesekuphambukeni eJiphuta apho bebemele uba abekho khona. Ngosoqala isikelele. Yile ndlela ke nathi uThixo asilanda ngayo, ukulanda usezulwini, usezindaweni kumele uba awukho kuzo, akubuyisela kufanele uba ukhona. Ngosoqala isikelele. So right, babesekuphambukeni. Ndifuna into yoba athi nomntu kufanele aqonde basekhona abazalwana bakhe bahlahla bacinga into yoba avendiyeke nale. Now, ngoba kumathoko kwanti ungene ekusindisweni wawunephawu lensindiso. IBhayibhile ithi uThixo uthi ndakuba nenceba kwendalo abantu benenceba kuyo. So ukusindiswa bakuthi uThixo wathanda babe nenceba kuyo. It's not that wawukuthi ngento ethile. Sonke silapha nje samamkela uYesu. Sasezizipampam nabangafuni uyiva loo nto ukuba bayive. Kamnandi ndithangananizi ndithi sonke kungekho direction kodwa uThixo wasithatha kuba ekusekweni kwehlabathi wayesibawulele usindiswa. Ngosoqala isikelele.
The only mistake ngoku anoyenza umuntu kukuphuma kule nto afakwe kuyo. Right, asiqhubekeni. Verse 18. Wathi ngexesha eliyiminyaka engathi 40 wayithwala imikhwa yabo entlanga. Wathi ngexesha eliyiminyaka 40 wayithwala intoni? Imikhwa yabo entlanga. Ithatha le uyabakhumbula uba bakhutshwa amaSirayeli eJibute. Bathi uvile xa isithi Uthixo wabakhupha, ikhona le ndawo ethi wabakhupha ngesandla esinjani esithe nkqi. Ubakhupha phi ngalaa xesha? eJibute. Niyakhumbula into yoba kwenziwa izibetho eziyi-10. Yayisesokugqibela isimenzi uFaro athi hambana nekabe. Yayisisandla sikaThixo ke eso esithe nkqi esenze ngamabomu uFaro agoloze besoqala isibetho. Efuna ukuthwika amaJibute kakhulu, ewapanishela le into yoba enza abantu bakhe izicaka. Inkosi eqolisikelele. Now, emveni kwangoko ithi iBhayibhile wabathwala 40 years entlanga. Ebathwala entweni? Ufunda nendlela ithile ngayo. Wathi ngexesha eliminyaka engathi 40 wayithwala imikhwa yabo. Okay, uhlale ukuthi wayithwala imikhwa. Wathwala ntoni? Imikhwa. Ngoba kaloku amaSirayeli athi ufika kwawo entlango awabehave njengabantu bakaThixo abawubonileyo umangaliso kaThixo. Ndithini? Ndithi athi amaSirayeli ufika kwawo entlango beningandivanga mzuqala ninive ke ngoku. Bathi ukufika kwabo entlango bathini? Ababehave abanye abenza njengabantu abawubonileyo umangaliso kaThixo ongexesha bebakhupha phi eJibute. Umuntu ka ubona umangaliso kanye imimangaliso kaThixo ayibona. But the very same person oyibonile imimangaliso kaThixo akhamise xa usithi gqi enye into engaphansi le mimangaliso kaThixo. Asikambombozele kwakulo Thixo umnye ngokwesazi into yoba lo Thixo ahamba naye ngulona ebekwazile ukumenzela izinto ezindangezi bezenzile ebengakhanga zicinga. Umve ngqini uThixo undincedile endaweni ethile, undincedile endaweni ethile, undincedile, kodwa kwala fike kwingqingongo ethile encinci. Ezigqithile ezininzi ingqingongo gqithiswa nguThixo. Kule ngqingongo incinci afike kuyo umbone into yoba singathi yimpuku ebethwe sisabatha. Esiwiki nesabatha uyalandaza abaphansi kwazo akakwazi ukuphuma. Nike niyibona? Ngoseqolisikelele. Niyiva? Now funeka ke ngoku ngolo xesha elo ukhumbule izinto uThixo akwenzele zona. Once ukhumbula izinto uThixo akwenzele zona, le meko kuyo iyenza into yoba in fact iba ncinci ngenxa yokubona izinto ezinkulu uThixo asakwenzele zona. Nyandiva? Ukuba ufuna ukuzuta imeko kuyo ngoku, khumbula zonke izinto ezinkulu uThixo akutheni akwenzele zona nakudlulise kuzo. Then le meko ukuyo iyazuteka ibe into encinci noba abanye abantu bebeyibona inkulu. Nendve? Kwaseqolisikelele. Ndingakwenzela umzekelo ngoDavid. uDavid ngulona wayeseluse ebusuku. Kwafika ingonyama ifuna ukulwa ukudla ezigusha. Wayithi uDavid phofu into yokuqala wayibulalayo libhere, ngoba nayo balibhere eqaleni. Ibhere lingakanani kunengonyama? Andiyazi noba yiphi ephohleleleyo, kodwa ndicinga uba ibhere noko umthwalo walo ungabhetele kunalo wengonyama. Walibulala ibhere. Xa kufika ingonyama wayibona ingonyama ingathi inkulwanyana, wathi kodwa uThixo ndincede ebheleni ngoba umuntu akakwazi ulibulala ibhele njengomuntu. Uzawundinceda nakule ngonyama. Wayibulala ingonyama. Uyayibona? Kwale xa ifika kuGoliath. uGoliath uthi wamkhulu nyhani ke yena kwesi siginqimba somuntu. Kwesi siginqimba santoni? Ngoba umkhulu uGoliath nengonyama. uGoliath omkhulu kunengonyama. Nekabe ngoba uGoliath wayesisigingqima somuntu siphethe ntoni?
siphethe ikrele. Ingonyama yayingonyama enesinqa, inamazinyo abukhali. Ngophi umkhulu uGoliath nengonyama? uGoliath, ingonyama, ingomama. Abanye bafuna ukuthi ingonyama ngomama, ngoba abanye bambona uGoliath emkhulu, bayibona ingonyama ihamba phansi. Andithi but ke ngoku kuzumqaphela uba ngophi umkhulu uGoliath nengonyama. uGoliath uba kwakuthiwe xa kusithiwa kufunwa i-champion esuka kwaSirayeli eza kulwa naye, then kuthi kanti abaSirayeli befuye ingonyama, avela athumele ingonyama phaa kuGoliath. Yayingophi mhlawumbi ozawubangela? uGoliath zange alwe nangonyama, into besilwa nayo ngabantu. So uGoliath emkhulu engake wayeqhelene neefight zabantu, engonyama wayengayazi. So ifika ke ngokulento wonke umuntu uyafreeza xa usithi gqi ingonyama. uGoliath wengumuntu weza freeze xa usithi gqi ingonyama. Ngasiqala isikelela. And uyazazi uGoliath uba akanaso iskill sokulwa nengonyama, yayiza kumlimaza ingonyama. Now uDavid usebenzisa le logic ke yena uku-approacha uGoliath, ngoba uGoliath mkhulu xa ndimjongile. But uGoliath ebenozayibaleka ingonyama, wathi ndibethe libhele, ndayibethe ingonyama. Nawe Goliath uzawufa ngale ndlela ndibona ngayo. Kwasaqala isikelelo, uyambona uba ukota izinto uThixo amncede kuzo, nenye ebonakala ingathi incinci kodwa inkulu kunale ime phambi kwakhe, ngoba yonke into evelayo ibonakala inkulu kunale inkulu sekehlulile. Khanithi niyandiva ukuba ndithetha isiXhosa? Yonke into evelayo, imeko evelayo kuwe, uyayiqonda? Xa ivela ixandile, imamfuza ingathi theni inkulu kunalo suka kuyo. Xa unozithelekisa eyona meko ibinkulu kuwe ile usuka kuyo. Xa seke ngoku ingqondo zakho ziteqenge, uyayifumana into beyona meko ibinkulu ibile usuka kuyo. La ngonyama yayingayontwana ukubulala ingonyama umuntu. Ifuna amandla phezulu ukubulala ingonyama umuntu. Ngosiqala isikelelo. Niyayivala, not unless ke utrainiwe ke ubani lo watrainelwa ukubulala ingonyama. uDavid wayeyintwana ena 17 years. Yayingaphansi na 17 years ngoku eyibulala ingonyama. Cinga ngomuntu ongaphansi ku 17 years, ubani umuntu ongaphansi ku 17 years ngoku? Ubani kona 17 ke? Andimazi ungakani. Unangaphi kanene? Una 17? Mawu, yabona ke ngoku sewuna 17 sewusilwa noGoliath wena. Ngoku ungaphansi kwe 17 ulwa nengonyama. Just cinga ke ngomuntu ongaphansi apha kulwandile esilwa nengonyama. So cinga xa ucinga ngale ngonyama ucinge ngomuntu omkhulwanyana no onezozo. Cinga ngomuntu ongaphansi apha kulwandile. Ngoba uDavid wepakula age ngoku asilwa nengonyama. Kwase xa lisikele. Neyigole? So wohlula always lento ithi iBhayibhile masibe ngabantu abangalibaliyo. Ikhona nengoma etshoyo ethi zibale intoni izibusiso one by one. Umane ujonge into uThixo udigqithisephi, waphinde wadigqithisa okuye ubone uThixo kususephi, wakubeka apha kususa apha wakubeka phi na. Kokuye uyiba namandla ukuzohlula zonke izinto eziphambi kwakho. Okuye umbone uThixo ukuncede wadlula apha ebumini bakho. Kokuye uyisazi into yoba nezinye izinto ozadibana nazo uzawudlula kuzo. Ngosoqala isike. Neyivale? So ilibala kanti uba yiyona nto bazalwana ndikhe ndilivumbulule lami iphupha nelanini na. Ndivumbulule nento endayihlulayo. Ngosoqala isike. Uba ngabana ndohlula into ethile ukufena ndikubona uba ku-imminent. Ngosoqala isike ndisengcangweni ndiza kuvumbulula nanto ndithi uba wohlulakala ukudibulana ngexesha landibulana isengcangweni uyafeyila ndakota kona ndisemuntu. Ngosoqala isike ndihamba uhlula ngasemuntu. Ngosoqala isike qho ndehlula ndikota lento ebe ndiyehlule ngayo kuqala. Nditsho ndohlule le ifika kum ngoku. Never answer. Right.
uThixo ke wathini? Wayithwala intoni? Imikhwa yabo. Ndithi ka abantu babonile ukukhutshwa nguThixo ngesandla esithenqi, kodwa nabo benemikhwa phi? Le mikhwa niyazi ba yintoni bazalwane? Kungakholwa. Babe nomkhwa wongamkholwa uThixo. Ngoku uThixo akhe athi bethi litye kuzaphuma amanzi basele, kodwa abantu baphinde ngenye imini bathi sinxaniwe besizobulawa apha, kodwa simanga bebebonile bakubethwe ilitye kwaphuma amanzi. Kuphinde kwenziwe enye into iphinde ibonakalele isibukhulu bukaThixo still nalapho abantu bangakholwa. Ngiyivale? uThixo abanike ukutya kungekho kutya, athi yimana xa ekubisa, bathi sifuna inyama. Ngiyivale? So wayedila nabantu nje yayimikhwa yonke lento, imikhwa yokungakholwa. Ithi iBhayibhile uThixo wayithwala le 40 years yonke. Akekho ke umuntu one-patience njengoThixo. Eyethu i-patience iyaphela ngokubhekiselele ekubeni ndinyamezele inonsense yenziwa ngumuntu. Kodwa uThixo ayipheli tu eyakhe. Uyayi-extend uThixo. Ithi 40 years aba bantu bembombozela entlanga, bembombozeliswa nguThixo ozenzile zonke izinto ezinhle bazibona futhi nabo. Akubone uthi athi umzalwane ombonile uba uncedwe wancedwa nguThixo, naye bengqina nabantu bebengqina into yoba uThixo Nkosi yami uyamnceda ubani, usuke umbone ubani reverse. Ungaphindi wazi nawe uba inoba leliphi ilizwe endingamvuselela. Akho ibone apho athi umuntu xa esehoxa uqonda uba inoba ufuna uvuselelwa ngeliphi ilizwe, ngoba uyamazi uThixo uzibonile izinto ezenziwa. Okay, ningandivuselela ngeliphi ilizwe xa nothiwa ndithi mna ndicinga ukusindiswa. Kanti cingane elinye nje elicinga ukuvuselela ngalo, elikodwa bali-powerful. Jongani yahleka. But xa ngabana umuntu obekade ucinga uba uzibonile izinto zathi kuyazazi sesithi ngoku unako reversa, umvuselela kanjani? Awungafiki kwimeko apho uqonda uba ndizawuthina kulo mntu. Yinto endingayithetha kuye. Ngokuba ndizawuthi kaloku kubhaliwe kuMateyu, yile beqelwe ikota nje eMateyu. Uba ndithi kubhaliwe kuyo umqhelile uYohane, ufuna ntoni lo mntu? Uyabona? So babe kule meko abantu bayayazi yona into ebhekiselele uThixo, kodwa naba bethwala besenza imikhwa yongakholwa enhlanga. Kwasoqala isikelele. Neyivale? Now qhubeka. Verse 19. Wathi akuwisa inhlanga ezisixhenxe emhlabeni wakwaKanani, wababela umhlaba wazo ngeqashiso. Now uThixo wayehamba ke amaIsraeli kule game ayehamba ekhokhelwe nguJoshua ne. Wathi akuwisa inhlanga zonke eziziwile kwaKanani abaphungu bamaIsraeli ayizile kwaKanani benje ayephambukele eJibhuti andithi. Wathi akuwisa inhlanga ezisixhenxe wawabela umhlaba. Uyayiqonda? Usenokubela uThixo kwabantu abanyamezele kangaka bembombozela kuwo. uThixo isithembiso sakhe uxolele into okubana ozentenini bangele bazalwane. uThixo wayetheni xa ekhupha amaIsraeli? Wayethe mawaye elizweni elicanceza amasi nobusi. So uThixo wayethe zangathi mabaye, wayethe ndinisa. So uThixo wayene-obligation okanye waye nyanzelekile uba basekule ndawo athe ubasa kuyo. Niyaqonda? Now yintoni edala uba abantu bangasuke beyofika kwelizwe basiwa kuyo? Yimikhwa yokungakholwa abasuke bathi gqi bavelelwa yiyo apha enhlanga. Ngosoxola isikelele. Neyivale? Yintoni? Yimikhwa yokungakholwa abasuke bathiwa nyambululu yiyo apha enhlanga. uThixo endaweni into yokubana abalahle athi ke nini abantu abafeyilileyo
Okay, xa abantu ubusithi ndizamnika ndinise endaweni ethile baze bona ekuhambeni kwethuba usithi bebe-cooperate abasuke banga-cooperate, kubani oyena mntu ufeyilileyo? Nguwe okanye ngabo abangakhange ba-cooperate bangasebenzisananga nawe xa bengafikanga kulaa ndawo? Ngoku ofeyilileyo ngabo bona batheni bangakhange basebenzisane nawe ubese kule ndawo usithi uzabasabuya. Niyandiva? Alright, masithi ubona umuntu esokola then umfunele isikolo, nyaqaphela, futhi umbhatalele nee-fees zakhe, then athi ke ngoku yena baphakathi ngoku bubona esavuye eqaleni, yho ndathi ndasifumana isikolo ndibhatele ke ngoku ndizawufunda nkosi yam, apha phakathi adistractwe bubuphukuphuku uba yintombazana idistractwe ngamakhwenkwe endaweni into yoba yenze le nto bekudala ifuna uba inkwenkwe idistractwe ngamantombazana. Niyaqaphela? Ingenzi le nto kukudala ebetheni ebeyifuna. Uyamqonda i-opportunity umfakile kuyo ngoku? Akafundi ke ngoku. Uyaqaphela? Masithi ke afeyile. Ufeyila kwakhe ke ngoku aphinda abuyele kwakho akuhlupheka ebezaba kuku bubuvele wamyeka. Ngoku ufeyilileyo apha phakathi kwenu. Ndini? Nguye? Nguye. Why? Kangasebenzisane nawe ekuphumeleleni kwakhe. Kangathini? Kangasebenzisane nabantu nawe ekuphumeleleni kukabantu kwakhe. Uziva unetyala ke kule situation? Uthixo yena uyamazi uba uziva njani? Uyalinda ngoba unento ethi andizukuyiyeka. Khumbulani kaloku i-attitude kaThixo niyikhumbula uba ithini? Ithi akayazi into ayenzayo. Niyayikhumbula? Kwimeko nemeko xa usenza ubuyiba uThixo yena uvela athi uyenziswa kuba akayazi le nto ayenzayo. Yi-attitude yakhe leyo. So njobe wena uzawuthi ke hayi ke uba ndilibonisile ihashe dam ndalisa emanzini andizukulithoba intloko lisele, uzawutsho wena ungumntu, i-attitude yakho leyo ungumntu, siyakwazi bunjalo, unguloo mkokotelo. But uThixo akekho njalo yena. Umane itsala intamo yakho isisa pha emanzini, akakathali nokuthatha i-40 years ezama ukuselisa amanzi, uzawasela kwaseqala isikele. Niyayiva le? So uThixo uthathe amaSirayeli lapha wawacenga 40 years esenhlanga uba ade understand into yoba ufuna ukuba phumelelisa. Niyayiva le? Niyayiva le? So alright, qhubeka. Emva koko iminyaka engathi 450 wabanika abagwebi. Kwada kwakuSamuweli wafa uJoshua. Ukufa kwaJoshua lo ebebancedile emveni koba bethe khethani nini, mna ndibonile uba yona ndlela irayithi ukuba ndihambe noThixo, ndithobele uThixo, kodwa nawuzikhethele ngoba ndiyanibona into yoba nithanda ukwenza le nto nithandayo. Nawukhetha uba nifuna nina uthobela bani na. Niyaqaphela? Kutsho uJoshua kubo. Ithi iBhayibhile ekufeni kukaJoshua zange baphinde bazi ke ngokuba bazawumamela abantu othethayo. UThixo waphinde wanenceba wabanika ntoni? Abagwebi 450 years. Niyaqaphela? So uThixo waqhubeka ebanika abagwebi ukuba abagwebi babakhokelele ezindleleni zikaThixo, kuba uThixo ufuna ukuphumelelisa abantu. Yonke le nto uThixo uzama ukuphumelelisa bona, akenzeli yena. Niyandiva? Qhubeka. Verse 21. Emva koko bacela ukumkani. uThixo wabanika uSawuli. Uyamqonda uba uThixo ubanike abagwebi. Hayi jongani ikharakter babantu. Uyamqonda uThixo ubanike abagwebi emveni koba kufe. Uyamqonda uba kufu noMoses, uJoshua uthatha emveni koMoses. uMoses efe ngenxa yento yokubana ibikwa ngoNtamamkhulu apha. Kwaphuma kwaza abagwebi. Kwabagwebi zathi into sidiniwe ngabagwebi sifuna ukumkani. Sifuna ntoni? Ukumkani. Mamelani ke kwiplan kaThixo
wayefuna ukuba abantu babe nokumkani, but yayingelo xesha le-right loba babe nokumkani. Wayesazi uThixo kwiplan yakhe uba emveni kokuba beqhubekile behamba nabagwebi ezaa nto zathi sifuna ukumkani. And uyayazi indlela ezazimfuna ngayo ukumkani, zathi sifuna yayingabantu abangafaniyo nezinye iintlanga amaSirayeli. Bathi sifuna uthini? Sifuna ukufana nezinye iintlanga. Uyeva? Sinike ukumkani. Yazi qonda uba iintlanga zazingasindiswani? Yes. Ngoku sikwimeko apho sidibana nomntu osindisiweyo uthi ndirhalela saa style zomntu ongasindiswanga. Laa khadi yakhe ndisuta kamnandi, nami ngaske ndiyibeke kule yam entloko futhi iinwele zam ziqinile. Nento ingandihlala. Ndifuna laa fashion andike ndibabona abantu basindisiweyo kanjani? Abafuna ifashion zabantu abangasindiswanga? Yes. Kusuke besenza le nto, funa ukumkani. Nizamthini ukumkani? Khawume uyifunela ntoni necklace ufuna uyifaka? Ufuna ufana nabantu abangasindiswanga. Le cutex uyifunela ntoni? Ufuna ufana nabantu abangasindiswanga ufaka icutex. No. Ndifuna ni-understand uba ayonto intsha le phantsi kwelanga. Babe nje abantu bakudala sifuna ukumkani. Nimfunela ntoni? Sifuna ufana nabantu abangasindiswanga. Kwesiqinisekelele. Baba bukhona nakwezi ntsuku siphila kuzo. De bafikelela abafundisi bathi suka akho nto irongo kuloo nto. Jonga kukumkani owabanika bona uThixo. Ithi iBhayibhile wabanika. Okay, hayi mame kwenzeka ntoni? Emva koko emveni kokuba bethe sifuna ukumkani. Ithi uThixo wabanika uSawuli unyana kaKhishi. uThixo wabanika ngokufuna kwabo. Ubani? uSawuli unyana kaKhishi. Uyaqonda? Owabalawula 40 years. Why uSawuli elawula 40 years? Kungoba uThixo ukumkani wawuplane uba uzamnika uIsrayeli wezawulawula 40 years. So wefuna ukwenza sure into yoba xa bekomperisha owabo ukumkani naloku mkani ebezawuzama uThixo ulawule 40 years naye elawule 40 years, bambona ukuba ufeyile dismally lo befunwe ngabo. Because once ufune into phambi kwexesha noba ibilungile izawufeyila. Kwasexoxa lisikelele. Nindweni? Ndithini? Yes. Ukuba ngabani uzawuphelela emzini ube ngumfazi, once ufuna uzenza umfazi phambi kwexesha awunguye, uyaqonda? Uzenze yena phambi kwexesha. One day mhlawumbi uzawuba indoda enomzi wayo. Once uqalisa upractice uba indoda ungekabiyiyo enomzi wayo, spam awuyiyo, uzofeyila. Linda ufike ixesha loba ube indoda. Ngeni masisongo lapha ebudodeni. Neba njani? Linda your time. Once ufuna into phambi kwexesha uzofeyila. Neba njani? Now bafuna ukumkani. Oh, I shame just to be fair. Wamnika uThixo uSawuli. Owaba inyova yonke le 40 years. Ngoba zimbini into ezilungileyo ndizikhumbulayo esenziwa nguSawuli. Kuqawa lwanjena imfazi yokuqala wohlula. Hey, ikhona yesibini awayenza ngokwendlela beyiprescribe nguThixo. Andisakhumbuli. But yaba ityubyushu yonke into eyalandelayo nokude ayophelela emagqirheni. Nto leyo yayiqalekisiwe kwaSirayeli. So zange abafundiswe into right uSawuli kule 40 years yonke. Waske uSawuli waleqa uDavid indoda enenhliziyo semva kuThixo. Okay, fundi qhubeka. Verse 22. Akumkhupha yena wabavelisela uDavid wangukumkani. Mamela akumkhupha uThixo yena kubani yena?
uSawule betheni ebefunwe ngabantu. Definitely le nto ifunwe nguwe uThixo uza kuyithini anyway. Wabuya ke ngoku uThixo ngexesha lakhe wafaka bani? uDavid. Ukumkani wayemele uba uvele wangukumkani wakwaSirayeli wayesenqondweni kaThixo babe ngumkani wakwaSirayeli nguDavid. Ngala xesha uThixo eyeka uDavid atreatwe ngathi usistranger ngokwabo ayokwelusa igusha bekhona abantu akwakho behleli besothe umlilo wayetraina ukumkani. Ngala xesha uThixo sipha uDavid amandla athi ena 16-15 years akwazi ukubulala ibhere akwazi ukubulala ingonyama. uThixo wayetraina ukumkani. Niyandiva? So okaThixo ukumkani uqala trainwe. So ukumkani wakaThixo wayesekwi-training eyayiza kumthatha about 40 years or so. Etrainwa esenziwa kwenze bazi babulo kumkani uright umelanayo nemeko. Babona bafuna ukumkani before time. So noThixo wamnika umuntu o-immature ongavuthwanga. Bazobalawula. Kwesoqala isikelelo. Niyandi? Wabanika umuntu otheni? Ongavuthwanga ngoba wayengavuthwanga. Kuthiwa akavuthwanga okanye akavuthwanga. Wayengavuthwanga uSawule ukuba abe yintoni? Abe ngukumkani. Kodwa ke kuba bathi bona bayamfuna. Kwesoqala isikelelo. uThixo wayengenamntu uvuthiweyo ngala xesha okuba abe ngukumkani ngoba ukumkani wayesampheka. Nindini? Wayesamthini? Wayesampheka, wayesamenza ke. Ngoba mhlambe ndiyayazi ngathi usithi wayesampheka kuthi uDavid ndivile kodwa waye waphekwa embizeni enkulu. No, wayesamenza. Niyandini? So ithi wokuba ke uThixo mkhuphile ke lokumkani wabo wabanika bani? uDavid. Qhubeka kuve ngoDavid. Wabanika uDavid wangukumkani awamnqinelayo kanjalo wathi ndimfumene uDavid okayise indoda enganhliziyo yami. Owangqinelwa nguThixo uDavid. The perfect choice kaThixo yokumkani. Ayenzileyo. Uyayazi uba uDavid nangexesha elekwa nguSawule abalekayo usaqhutyeka usaphekwa nguThixo. Kuba wayesazi uThixo uba akakabikho ready uDavid uba abe ngukumkani. Niyandi? Qha ke ngoku wathi wokuza apha ehlule noGoliath. uDavid uyayazi uba ngexesha efike bukumkanini khange ohlulwe nasisinye isizwe. Asikho isizwe awala naso uDavid ngaphandle kwexesha awayone ngalo. Asikho isizwe awalwa naso samohlula uDavid ngoba wayetrainiwe nguThixo. Kanganto ubufuna ufunda incwadi yendumiso ukuthi ngibonge uyeva mphefumulo wami ondifundisa umlo. Ngoba wayetrainiwe nguThixo, etrainile uba abe ngukumkani. uSawule enkwantya nje phambi koGoliath zanga trainwe ukuba abe ngukumkani. Kwasoqala isikelelo. Ungathi kanti mina kutheni ndinotho? Kutheni mina ndingekabi nazo izinto ezithini? Kutheni? uThixo uyayazi into kuzawufikelela nini kule ndawo abanye ontanga bakho bafikelele kuyo. Thobela i-training le akubeke kuyo. Ngasoqala isikelelo. Ungathi abantu abakule profession ndikuyo bahlala ezitown, banezindlu ezitown, baqhuba imoto zonokutsho. Yeke qhube yakho, yeke kanokutsho, bayeke baziqhube bodwa. Wena qhuba le yakho i-right for wena. Uhlale kulo wakho umzi ungahlali kokanokutsho. Niyandiva? Ngoba iyakuxelela le nto uba ayo yabo le mizi bahleli kuyo, yekanokutsho. So lo nokutsho akazukumele into yoba yonke imizi yakhe ahlalisa abantu kuyo. Hlala kulo wakho unikwe nguThixo noba ngu-2 rooms. Yeko kanokutsho, yeke imoto kanokutsho, hlala kwezakho izinto. Thile uThixo akunika into oyifunayo. Niyandiva? Futhi wonwabe ukholoseke kule ndawo uThixo asakubeke kuyo ngoku. Usazi into yoba xa efuna ufikile uphantse walingana nonokutsho. Okanye wathi walingana uyawuthi modlula unokutsho.
esaqhubeke boleka abantu izinto zakhe. Yakho utsho wena ungabi sahlale kwekanokutsho uhlale kweyakho kodwa efana nekanokutsho. Never today. Nimazibhasa babazalwane kwanezinto zonokutsho. Ngoba ingathi beyakanokutsho ayo yakho. Linde yakho yeke kanokutsho. Ngasiqalisile. Never Chunju uqhube engayiwayo. Kafana ucinge xa uqhuba isipampam semoto engayiwayo uyisa phi? Ngoba ayiyiwa kwayona uyiyela ntoni ke wena ke? Utsho wena uqala izawuwa le nto ngoba ayiyiwa. Linda uzofumana imoto eyiwayo uyiqhuba. Nandi? So singabazalwane masisukeni kwinto zonokutsho nezinto ezingayiwayo. Masiye kwinto eziyiwayo nezinto zethu. Never. So uDavide wayeqhutyeka apha etrainwa kukhutshwa ukumkani kuye. Qhubeka. Uye kokona sawuthi siyeke. Owathi ndimfumene uDavide okayesi indoda engenhliziyo yami eyakukwenza konke xa into efunwa nguThixo indoda etheni enenhliziyo etheni enenhliziyo etheni enenhliziyo kaThixo. Uyibona kanjani indoda enenhliziyo kaThixo? Uyibona ngokufana noDavide. Andithi uyibona kanjani? Ndisela ngiphendule. Yimani uyibona kanjani? Umbona kanjani umuntu onenhliziyo kaThixo okanye inhliziyo esemva koThixo? Mose inhliziyo kaThixo ngokwesiphosa ithi ke yona ke yesilungu inhliziyo ithi ikhangele kungathi ishuthi inhliziyo esemva kokaThixo. Niyayivala ndithetha kodwa nenhliziyo yakhe, that is inhliziyo elayine noThixo. Niyani ndithi ke ngoku umbona kanjani umuntu nje? Simple. Le ndawo ilandelayo yiyo ekutolikeni into yoba ubani umuntu onenhliziyo kaThixo. Ngoyenza yonke le nto athi uThixo makenze yona itsho iBhayibhile. Ngasaqalisikelela. Hayi, ngumntu obhale indumiso ezi-100. Ngumntu ovele adanduluke nje athi ngibonga uYehova mphefumulo wami uzama udescribe uDavide awudescribe umuntu onenhliziyo kaThixo. Umuntu onenhliziyo kaThixo ngumuntu owenza yonke le nto uThixo athi makenze. Qha kusaqalisikelela ibhalwe apha eBhayibhelini ngene. Niyaliva? Ungadoli ungasixeleli ngoDavide uzobe uDavide usithi nangu umuntu onenhliziyo esemveni koThixo. Ngumuntu owenza into athi uThixo makayenze. Niyaliva? Ubuthi uThixo uzungaxoki. Uthini wena? Ungaxoki. Unenhliziyo kaThixo. Ubuthi uThixo uphiliswe ngemivimbo kaYesu. Utsho wena ukholelwe kwimpiliso esemvimbeni kaYesu. Wenza le nto uThixo. Ubuthi uThixo uyawubeka isandla phezulu komlwelo uphi? Utsho uthini wena? Ubeka isandla phezulu komlwelo uphi? Unenhliziyo kaThixo. Ubuthixo uthi yenza into ethile abothandaza. Uhambe uyothandaza. Ubuthixo uthi hamba ukawushumayele kavangele laa muntu umxelele ngoYesu. Uthi wena bendingubani? Unenhliziyo esemveni koThixo. Unenhliziyo kaThixo nje. Nayo ndithi umuntu owenza yonke into athi uThixo makenze yona. Uye ke onenhliziyo kaThixo. Qhubeka ke. Verse 23. Embewini yalowo uthe uThixo ngokwedinga wavelisa uYesu ukuba abe ngumsindisi. uYesu uvele embewini yomuntu onenhliziyo kabani? Kukhona izithembiso ezizawunceda abantu. Qha ezi zithembiso zizawunceda abantu zifuna abantu abanenhliziyo kaThixo sizokwazi uba ziphume zivele ngabo. Anindivanga mosanithi?
uThixo unezithembiso azenzileyo okanye unezicwangciso azibekileyo for abantu ne. Kukhona abantu abalinde ufumana izicwangciso zabo nezithembiso zabo abaphandle. But uThixo udinga umuntu onenhliziyo kaThixo okanye inhliziyo semva koThixo ukuze akhuphe izithembiso ezo okanye izicwangciso ezo anazo ngabantu. Ukuba uDavide wayengakhange abe indoda ekhoyo enenhliziyo esemveni koThixo, wayawufika nini uYesu emhlabeni? Ngoba uThixo wayelinde umuntu njengoDavide kwenzeka uba emlibeni wakhe. Yile nto wakusithiwa xa kuthiwa ngoYesu kuthiwa ngunyana kaDavide. Nyana kaDavide nenzela inceba kungoba wayelinde umuntu njengoDavide. Never. Ubungakube nenhliziyo esemveni koThixo, kukhona abantu abaninzi abazawusinda nabazawuzuza nga. Never. So ukuba nenhliziyo esemveni koThixo ukukhumbule ukuba kuthini ukwenza yonke into uThixo athi yenza yona. Kuko ke oko wasoqala isikelele. Never. Qhubeka ke. Verse 24. So iyakutsho ngoku verse 22 uba ngaye wasivelisela uYesu ongumsindisi kaIsrayeli. Qhubeka. Kwakubona ukuba uYohane uvakalise tanci phambi kokungena kwakhe ubhaptizo loguquko kubo bonke abantu. Kwakubonakala uYohane uye wayivakalisa tanci into nedala ivezwe into uYohane watsho yena wathi kukhona ozayo ongubani uzayo onguYesu. Inkosi isikele yena anganathukulula nemitya yembatata sakhe. Inkosi isikele. Niyayivalela? So ubuYesu bakhe nobumsindisi bakhe uzama ukuthi bungqinelwe nguYohane. Niyandiva? Bungqinelwe ngubani? nguYohane. Inkosi isikele. So uYohane wenzile umsebenzi wakhe. Good. Qhubeka 25. Xa ke uYohane ebesekulufezini uhambo lwakhe ubesithi lithi nina ndingubani na? Andinguwe. Yabonani kuza emva kwam endingafanelekileyo ukuba ndizithukulule imbadada ezinyaweni zakhe. Now ngulo Yohane ke ndithetha ngaye lo. So uYohane uza afike ezozakuzela ukuza kukaYesu. Niyayiva? Into nedala uba ahambe uPawulos azofika apha wendlala. uPawulos wendlalela ukushumayeza ababantu ngoYesu. Xa kuba uthetha namaJuda. Xa ushumayela umJuda ushumayela nomuntu wenhlanga, ushumayeza nomuntu wenhlanga awubafani abantu bayithuba. UmJuda soze ukuthi uYesu uyasindisa. UmJuda uzawuthi then what? Xa uzawuthetha ngosindiso kumJuda litsale kwiTestament endala. So uPawulos udraw usindiso for amaJuda funeka alizobe ngeTestament endala into ba kwenzeke kanjani kude kuzofikwa ekufikeni kukaYesu and why yena esohlula abantu ba uYesu unguye ungumsindisi. Uhamba ngoma kuYohane bayayazi abantu kuYohane wayethini na. Bayamkhumbula uYohane sitsho esithi nithi ndingubani okanye bona bezombuza besithi ungubani athi yena ndinguye. Bathi ungula prophet ungumesaya ungula prophet niyakhumbula wathi yena andinguye. Bathi ungumprofeti andinguye la prophet. Bathi ithetha kaloku ngubani ngoba nathi kufuneka siyoxelela ingxelo kwabantu basithumileyo. Wathi uYohane ndilelizwi lalo udanduluka enhlango esithi ngilungiseni indlela yenkosi. Niyaqaphela? So uYohane ufike watsho yena wathi andinguye. So kukodwa lo ndawo kapha niyamkhumbula kakuhle uYohane uba watsho wathi akanguye uMesaya. So uYohane wayengayingomesaya. uMesaya wathi ekuqhubekeni kwakhe uyeza yena lowo anganawuthukulula nembatata zizini nemidyalo yembatata zakhe. Yonke le nto ayithethayo apha bayayazi yonke. Uzama ukubaxelela uba why ecinga uba uYesu
why esamkela uYesu unguye uMesaya. Masaxola isikelelo nathi indlela esibashumayeza ngayo abantu ayikho ukuthi nje mandixelele yonke lonto leyo ubani ezintweni izenzayo apha benisehlala senyuka nesithini. No, mconvince utheni lento ucinga ba uYesu umsindisi. Nathi bekufuneka sibacacisele yona not basibaxelele ngezona zabo bayazazi. Ngosoxola isikelelo uyabona ungathi uyashumayela bazalwane ukusela utshwala akulunganga bayayazi bakusela bebazi bakulunganga ukuthakatha akulunganga bayayazi. Kasoxola isikelelo into abafuna uyiva kutheni lento wena usohlulakala ukuba uYesu ungumsindisi. Baxelele lonto uhlula yintoni kwenze wena waqonda uYesu ungumsindisi. Babalisele lo ndawo. Then is either bazawuyiva okanye bangangayivi kodwa wena utheni usithi uYesu ungumsindisi. Ukutshaya insango bayayazi kutheni usithi Yesu ngumsindisi. Kasoxola isikelelo ngiyaqapha nay good bazalwane niyaziveza izinto niyazibheka niyayifunda ipattern ngoba ke ilizwi likaThixo lelokusifundisa into abantu bebesohlula kanjani ngexesha lingaphambili. Sifunda nje pattern yokwenza izinto kuzo. Niyaziveza izinto niyazibheka right bano yolo muntu xa ethe wazenza into emasiyenzeni kuba ukhona umuntu ongasindiswanga ngoku isahlatyelelwayo angeza ngaphambili ezokwamkela uYesu. Kusoxolisiwe. How great